Wona plan ya Collins. Tuli ku plan ya Collins. Olwo plan ya Collins chama gwa butiki buwenda uli plan ya Collins. Onoluve mafubiro kugwamu wale ewanyama uli plan ya Collins. Nti butindi nengude edisinga doneta iwale tutamara. Dona tractor ya dibisemu. Boja kukudoru bite wanga kubusoga midensi tutwa yamukola bita ku St Peter lwa yamboka. Olwo ali bubinga ne moloka tibikola kidi bita. Sawa eno limi. Oluve kayongo okutuka Kagumba road. Nguko byentibo lwa Collins. Bakata mu kilomita ndala wano sigairo kilomita ndala okumaliriza. Wabata mu Collins paka kumasanyala zaawo. Paati enetuko kwa kugula mwere ku Budodo road jora lelijo kutebwamu. Ndio yabantu ngudo. Mmenya ku continent ni abantu bene bayiri. Chedisinga. Dali tidibitikamu cheto. Nti at least siri na bwe yayije mu kanso. Eriyo kyosobola okubona kwekida ku ngudo. Wetunda kubyobula mu nkobye ndio kyasookera irala. Eba yoli amusima youth center 2. Likola population yo muluka gwe wanyange gwona. Ate muluka guli n'abantu bangi. Eriyo health center 2 edwala government ilala n'ebyo. Ayi ali dizira kubasawula sulawo. Abalwaire nga bayidana yalwega gwiro idi mwe abasaba bajatuka mukaga musambu. Anga abalwaire bali kutongoteraawo. Twakoba nti be kyetaagisa wano wabewe ennumba yaki eyabasawo. Era olwaleera abasawo emusima basulawo. Omulwaire ni bwabo obubi obwiri. Ni bwotuuka nga tali mu idwali omusawo. Wekiri oyinjo jambu konkona omukoti omwana nga ali kwesika amwe first aid. Tuli kukyabulamu awo. Nti twabani bwe tuizimba ward ku ward twachitaka with the center 3. Bali bayire lina population nene ai ward ntona era abakyala we bazali. Awo wali kukolebwawo ward. Nja kubanga nkonera kukonera katini kubyendegeresa bwe twida. Amasomero gabayine ebizibu ebitali bya nsambo ndala. Wane mafubira je betakafu primary school mafubira primary school. Wazimba wetoyi bali kujja kuli sigalanji Rwanda wazimbi wetoyi ebutiki wazimbi wetoyi lino kimasa bali kutola ulala ibe. Uli ali bizimbi wetoyi ndija banga nkona kukonera katini. Awo tubayire mu masomero. Bwaida mu mbeera ey'omuntu bwani omukulembeze mutweko ebintu bya government nganga ina kuva ku bya government tulina amataala bayirawo namulese yako kusinga n'ekivubuka ewakalenge n'ekivubuka eyo program ya kansala nti bwe malobe ya jinja state council bidye bya state council tulobi aye buli kitundu kirina ababaka nti mubaka kyasisa okutwalawa ewuwe oyali sirina ne yasika okuleetawa ewuwe waira abandi muno yagana abantu atya kansala obukansala atawa atya amataala tigabaga kansala aye wamutuma kiwamutuma ku kansala ekyo aje kutoolayo biriyo bidewa aje ano ne birungi bidewa era woba tosobola kubyogerera tibida wuwo amataala agolowooza tigali n'abaka ba parliament oyidinga boona eriyo n'abalemererwa okola ife omukulembeze asikana izewuwe oyaba neze okuba nti eriyo ni bino mulimu project eyakatale bayira buli tukakola ku project eno nene nakulira amaziga lwansonga nti bamafiya basiga mu bantu ekisiga ensigembi mbw akatale katundibwa aye akatale kali kuzimbibwa yes kwa okuzimba nti bafulumi abasuubuzi baata mu bantu propaganda ati katundibwa nga bwe kitera okuba nti omuntu lwa bayikola kirungi eriyo banabatenda kiveeyo bayidi bulungi project yakatale enene eida kutakusirina kameze n'abandi bakulemba nabo eitofali so batayire weyembera aye muna amazima galwawaye gamala gatuka ate gatuka obulimba busanira wenjala kyasooka bakati timwidabo nati batewaire kintu first phase yawo baka fencing bata ku gate bata mpevers bata mu ebitala nito yeni ekyo bakivaako lekati bata mu midala buti second phase neliko emidala kyachi eja abasuubuzi kyene ndokobera abasuubuzi tini central market oyali ezimbwa nga bafulumyamu okujere wansi gye bali era abantu bakobanga ati katundibwa so ebyo ebintu abamukayi kubyetegereza mumusigale koyo propaganda muidafiirwa abakulembeza ababendeza babaleetera ababanaga then ngoviire kwekyo ng'omukulembeze ngeti niwe mwenu ino wani lobbying capacity ng'otoereko ebyomukansi sirina nga sirina akoze ekyo then bogero kidi nti okusomesa abaana bursaries dange dibayirewo continuously ekyo kyezirata kidi tito dibayirewo continuously nambi abaana bendidi nibentaidi tiba amafubira yonka tiba jinja state yonka tiba abusoga yonka aye bava paka bugiswe yo buteso bava mu Buganda eyo nambi abaana Kamala bulinge uwo ku radio
asoma maya goluganda tini mwala wange nabicho salima eri asoma nati yali wasirina editor tini mabalaza Milton oyo yabita makono ga sirina ni ready yet singa ya list buli ready kuliko ku ekibala cyani kya sirina nti ebyo mbikoze lambye n'ebizaamu bwetuyita ku byobulamu nalobinga friska ultrasound scan services abakyala okufuna scan edobwerere era kibaire kibawulirwa ku biro luseva mu mwezi ebugembe ku Crescent, Nairo Crescent Health Center, nibenage magana nabo. Buli lwakubira olusemba mu mwezi, abakyala abasobe ekikulu, babaire babakwidwalira eyo, bafuna scan edobwerere. Beni ezirata kidi, manya bugaka, ezirata kidi nti mu Uganda nera wanefe mu Jinja City. Scan dabe. Ekitono ine emitwalo 3. Zaina lingira mbatu benkulembera. Eriyo omwami atasobola kuyiriba emitwalo 3. Kuwa mukazi watijja musikani ate nga sikani kyafuuka kyetaago bw'oba amabunda balina otegeera omwana ayemerera atya munda bategeera bana onaaba wakaso onaasindika busindike bino byonna bikolebwani okwongera okendeza ku mwendo gwa bamama bafa nga bazaala n'abaana baife abafa mu kuzaalibwa ekyo nina kikolera abantu kamaala abaganuirwa mu nteekateeka eyo namala naagigulawo nga n'abava kuliya kwa idinda bona abayida bafuna scan edobwerere oyo mukulembeza alaga nti ayendeza abantu eyo nagitana bugembe ayi nga nkulembera amafubira nga ekigendererwa ki kugayita site yona era kino ekibaire nekyabaire ebyabaire mu pulaani yange tibwenfuuka MP omwana obusobozi buwera buli gombola wakiri wakola ki wataamu wembandika nsala tegeeza bwemba MP ebifo kamaala abakyala bajja kuyambibwa kubanga omukiise omukyala nga maama ng'ayendeza Idinda City ebyo n'ebimu ku byolina ogemako lilwofa ku bulamu bw'abakyala oba ofiire ku iwanga lyona lyona kuba omukyala maama banaaba mulamu omwana gwazaala naaba mulamu olwo Uganda yona nejja kuba ki ejja kuba mirembe ejja kuba nungi so ebyo ebyendidye nga nkola bingi okuyamba abantu mu bintu ebitali birala okuyamba okulondeza kuba n'emirimu bingi ng'omukulembeze ngezizaako ate endaga nti eyo just ntandikwa tulijjakola ebisingawo eyo just ntandikwa abataka b'emafubira bwe bayiramu ne bakwongera omukisa ogw'okutuukiriza ebyo byokali okumaliriza biki by'okusuubira nti yena abamaliriza bire byewagema mu kisanza kino ekirikuwako nti ndakubimaliriza n'ebindi by'osobola okubongeraku okusookera erala enguudo d'enkobi edisinga mala tulikulingira ku mafubiro eyo Nijinja North Atlantic okufaanana ku Nijinja City ife tulina eibala lindi baira kalo Nijinja City erimu amabala eibala erya Kolansi eriraga nti kino kibuga n'eibala ery'enfuufu eriraga nti kino kyalo ife abakulembeze ng'ekyo tetukirwalina ekuli tuwagayaza amabala ab'emafubira ni budondo baira kusigala nga bayiri nga tibafiibwako saawa eno ekiri mu nteekateeka ndibwendida kusidoidwa kinogere kufo ky'obwa Speaker oba kunenkizo ey'amaanyi gy'olwaliro tubalina speaker nga ava mu Southern Division Kolansi omugwe ine aliwo mu Southern bwe tunaba ne speaker ng'ali kuva mu Northern Division wajja abawenda bwe twena bwe bagaa nti batuwaire kilomita katugeze kilomita 2 oyemerera nga speaker akooti ya 19 mu Northern nga mama Kadaga bwe yakola awo eyo kayiri enkizo ebaanene wakiri mafubire be mu Kolansi nga 3 tujje budonde beyo Kolansi nga dido ebugembe ebu ne Kolansi mutawuni olede muri program etambuzaamu era Kolansi oyidi byolucha bakuberudo bagemako luno lwaweire bagemaku Clive Road isi yawa bagemaku era dindi dida kwongera okolebwa aye ne wifi kali kubeera irala saawa eno sirina alikwenda kuyira ku city kuongera kutereza ebyo ate butidukira kule bamukoba ngati nyongo muyaka lero timu yaka experience ifunye mulina kumeza nani na kumeza okuba meza nkuba meza ositula akatebe kasitula lero nemizana ejiba mukanso ngozira kiwago ina kyolete waimu osika otya oyina kuba na kiwago akube meza ali ogikube agigeme kuiwe jinine so mutine ngati nangu nga bwobona parliament ekitegeeza abataka balina okwesiga bamanya nti gwe bali kuweerezaayo muntu aye ab'ekirungi bangezaako era balina obusobozi bwa era nekyebabaire batyanga bwe bawulira ati ndikujja balina kubambuuza nga siriina
otulekeirani sirino otulekeirani buli ndikubayira mu nzira gwe mbalekeire mwene nkaliwo era ndiwo okidi nga omutonzi bamanyi batugoba nti omutonzi tateekateeka kibi omutonzi ayinza okuba nga yateekateeka ekyo ng'ali kwenda osigale ng'okaweereza bingi byena linga alimaliriza amafubira idukira nali ntandise nivayibu kubanga pulaani do nnungi ate bikalingazi mafubira sebo butyezera tagiri uganda yonalwasitina iya nze buli wemba mbakaninza kikire webe mafubira eriyo oluguudo oluva masanalaze okuja lwamwere ku Jinja Junior oluguudo olwo lwali lubi ino aye nga mukoze omulimu omulungi ate nga tukayongerera irala kyetwenda kirala oide enguudo wediterera bizinesi dibaditereire ebyobulamu bibabitereire bingi enguudo ditambuliraku bingi kyobona ni priority kyova nibyonko byendi kusookera ku ngandi zenga kansala buli kutandika kusika kolansi mwala mutulinaye aye butikimala ate mwala mbamutupula batufukiraku obubaala amadi gabuya buli tukayenda mala mwoyo amadi go gali kweya nesaawa tube nenguudo endudo bife twalya ife tuli mwiwanga ki ife tuli mu Uganda titufugibwa Museveni abandi balinde nga kolansi nga tunina mwitaka buli nekiri kwida nkenti tutalo lwakunina ku meeza sindika kwedi obulungi nikyasobola kuba sirina bo bamwidi tiwakuba wayira abe mafubira sirina bamwidi baidi kyasobola baidi erobozire kyebisobola okola bandoziza kukyawe tuli kujja ku sirina ono owokubiri okuko byenjikaliwo ono reloaded tuli kukyakwere reloaded ayi mbwabaera esiza namulesa yonka eti mafubira yono neyake waliwo obuzi nani aje okundobera nga titunina ku meeza amatala gaije kirungi mu Southern yafunye mangi wano wakati wafunye agali kwiraku agaide ewaife twena tukoyendi twena tubonaabona sebyo buti bye tuli kwenda tuleko ku nsonga y'ebyemizaano wali muna byamizaano abavubuka baife bano okubakuuma n'okubamalamu embeerero ne babayirenga mu ebizo ebitali birungi ekintu ekisobola okukola eyo bya mizaano mu kisanda kino singa abataka bano abakikongeere bano ab'emafubira abavubuka abo bateekereteekere ensonga y'ebyemizaano okubaako n'okunyeta omupiira ebisobola okubawo wakiri kigemerereku abavubuka abo okusookera irala nenda okutegeeza nti tera okuba netonda mu misomo endawulo kyakuwaire mu mitendera egyendawulo nani tonamenti ey'abakazi ngaaye basamba kwa bigere so tujja kwongera mu bw'amaanyi nakwongera kusika bantu banene timu bano abaana aba bali kuzaana emipiira mufunamu abatolebwa mu batwalibwa ku ttiimu ebikola ki erigasa kolera ebyemizaano bisasulira ira bisinga n'emirimu gyaife egya office ebitone leero nebisinga kusasulamu so nze nendayina ebitone omupiira ngutaamu amaanyi okwembezera ataidi siriina nti oyo ye waabembi buli wavamu embi siriina alina okutaawa omukono tulina okwongera okuwanirira ebyemizaano ebitone ebyendawulo kuba byona biyamba kinene mu kukulankulanya ebitundu kuko byengo nayenda ekitundu kigwe itayitana bya mizaano ngona yenda ekitundu kikone abaana babekunona nga bayi nga bayaga nga bandu bandaye bawala kule bya mizaano aye ekitundu nga kuliko ebyemizaano ebiseera omwana byeyanimaliire mu kunwa endaali alijja abimalira ku kisaawe idukira ekisaawe ekyo kikooya wanavira eda kuba akooye kitegeeza alijja kujaka ebiseera ebyokumalira mu bintu ebizira mu makulu babikola ki bizirawo so that always I encourage that era abavubuka bo ndi wakukola nabo ate bingi olw'ensonga currently abavubuka n'okuli amaanyi g'ebitundu byaffe bw'ogema obubi abavubuka ekyalo kiswire bw'obagema obulungi okiswire nti abavubuka bana abalina bye bakola nga bisitula ebitundu byaffe byonna bijja kusituka automatically kuba omuvubuka naakaali n'amaanyi agakuuma ekyalo kyitoweza naakaali n'amaanyi agapakasa azimbeku akayumba akalungi naakaalimu amaanyi agataawa akaduuka ow'emyaka 7 azira amaanyi gajja kukola ebyo era yeeno olwisa abanabi nga mutabani we naakoze eki naabimukoleire so buli tulina ositula bano batabani baife bawala bali ebyalo byaife bitandika okuyira eggulu it is never too late zentera okuba abantu nti kikaali kuba kikerezi wona wona wootandikire kisoboka so tusobola okutandika buti era twakyusa bingi kale honale twandise bwe mubaire nabo mu lutalo
olw'okulwana okubona nti muniriza ekibuga kino eky'Idde obutavaamu nga ife abato okusoma amawulire tutusomyeko ku nsonga zigemagana nti nga baina okwiba ettaka akojja abakulu ba Jinja State Council ati kayiba emikiremu ebyo ekyo tukibairewo. Iwe ng'omuntu tukondo kakasa abataka b'emafubiro b'oli kusaba akalulu ng'olindira kamere nti baino ligabana abati bayize ezira kwiramu kukoba nti ate kabiri galiga ettaka kodi lye bali kuyiba kodi lye bali kutunda kodi galiba okunadda ettaka ng'embeerere yalingawo ebiseera ebyeira nti wakiri onaalina ku meeza nga bw'oliko walwanisa ekintu ekyo bakobere baabo. Kino nenda kibasuubiza ate nga nakibasuubiza era bakibweineku sirinanga nkali mu bukulembeze bwa Jinja City tumujja kuyira mu banguyibwa ettaka bayira bwe kyobayire toyidi n'abandi abatubu n'abatakidi ekimu kukyandeeta mu bukulembeze emafubira neigombolera irisingamu ekinaga ettaka n'ekiba ettaka baweire ku sizoni ya siriina eigombolera efira ine ettaka ino bwojayo buli wamu batundawo aye siriina we yayagaana alisi ngezza ku protecting ekyo eminanga gyalinga emafubira eyo eryo neryali eigombolola effect muti Jinja Semunga oli aligedegemye kati mu Uganda mukubamu abeebi beitaka abatunzi ab'ebitali byayibu okuva siriina bwe yalina kunte baati pata byawaawo ekyo kyawaawo era n'abamu kubalwanira irala siriina ademe kubakuwaja ni kubwe mupi batweireyo n'ag'omubuto balwanise siriina kuba yabasuuza omugaati luze twabaye ku lutalo akatali bayira akagire na mulesi twasooka akenda ano okatali kanako ekyamagwa wali akakali ku njira muna twatuukawo nga babanga okoyitako ni akatali bakatuma mu poloti okulwanagana okwali awo so mafubira aid siriina ekyokulwanisa obuguzi bw'eitaka obwibi bw'eitaka era abayibi b'eitaka bwendogera nti ab'emafubira babayibi tibaanendera era leera tibalinenda banzira ate kalina abalonda nti nze eno nnwanirira bantu eriyo omuntu w'emafubira ayinza okunima akalulu ng'amukoye nti ndija alwanisa bwibi bw'eitaka kodinga n'omwibi kale abanene n'abalonda abo bo tibakampa era bakanima ko erimu kadi balwaine inongo kuba bayibi mbalwanisa ezira taidi nti siriina alwana abayibi b'eitaka twalwana nabo ni mu kalulu kale tubabima nabo mane olutalo lwali luba ate indukira olwaibwe twamu n'esente eningi gwendi kuyamba kuno eyo byona tibisobokanga muna mafubira nguli kukyesera kyeri yali yaweekeza irala olwaleero budonde erina eitaka ibali kino lyetwawaire ku Makerere University niye obugembe etusinga ife eitaka anga ate bugembe kibuna nti katono kuba gwali bwa muluka okuva mu igombola eno mafubira ona lobo okozirungi okwogera ku nsonga ya Makerere University olusaga olw'ebudonde ensonga eyo abantu bebagita kutandika nsi mirimu emirungi ayembo mwalo bwokuwa Makerere enani omukisa ogwokola ki ogwokutawo branch eyo kyaliwo omukusooka kityo aye twali tukagoberera mitendera oide ebintu bino eitaka tiimuuni ate oba n'omuunu omuntu waide okusaba nga mwana naaliwo amukaati kanje mbuzeeku maama so waliwo egyo emitendera ni Makerere University yali eidde obulungi era bwegyawa n'okwetegereza nga kuweye kansi eyaife yayikiriza nti eitaka tuliwaireyo Makerere enkulankulanya eitaka eryo era nga saawa eno ekiriwo twabasindika mu kukola memorandum of understanding kwekyo kiri wakati wa town clerk omunamateeka wa Jinja City n'aba Makerere University mundikirizaganya eyo mwetweyikirizaganya kuli bino eitaka liri ku eddwaliro lirina kuvaako okutolako okulyongeza eddala live ku health center 4 ifuko hospital university erikozesenga aye ngate ni public enkola twakoba nti eitaka lino liri ku ekisaawe kituli kwenda kifu kisigale nga kisaawe kya bulidde kifuuke ekisaawe bino ebikyaza emipiira egy'endawulo kizimbibwe tweyikirizaganya nti eitaka eyo liri ku akatale k'abantu bakabasikulira omutindo so eyo byona yes era byona twalikubikonanga nga abantu balowooza ogeme bugeme eitaka oti bana niwe libali atiko kidi bulungi nti ekiraamo muzeeyi ng'ana agaba eitaka kitwala n'emyezi niwe aba oti anakitawe akati ayo omwana gundi ono yandikosa ayira muyasooka yakola ki so abantu baali benda ogeme bugeme eitaka okuba oti Makerere mutwale ekitasoboka kaye ekyakyandikosiisa in future kweti feno gavumenti yaife abantu baidagisiima ndowooza nga enviirewo aye tuzira decision gye tukoze ng'egyakosa abantu mu maiso ife tumalaga kuniiza leero olw'okuba oli kwenda tuligabirewo
aye nga tulitereeza mitendera ekijja okuyamba iwe kabiri n'abaana bo n'abaidukulu ife ekyo tugezizaako okola so eri obutitaka tukyakyawa memorandum of understanding eri kukolebwa bali kusayiwe tunaweenaawa eide mu kanso wabwewa enduyido mbi tijja kuyira mu kibeero olwoni batandika okulagula tweyanza ikkiriza twogere ku kalulu ka seeke akalulu ka seeke kaali kenkana nga mulamu akubye maama oba mulamu awangwire maama akalulu ako iwe mukubo n'okuko olingirira ebyaliwo bitwala nga busobola okusookera irala abasooka twafiirwa ino kwenye tutukiri twafiirwa ino kuba amazima kuseeka eyo tubaire ni maama Kadaga ng'alinga kati kakibiriti ensonga kamala editomerayo abaire atangawo ki omugongo tuteerabira nti NRM ne gavumenti eri mu buyinza bweba ne gavumenti eri mu buyinza decision ziningi edisobola n'okusalirwawo mupate nga ne mu palamenti bajja bakubera ku mpoero bayiro bibite eno mupate wale kyangwa kwaidukira n'abalina numbers kitegeeza mupate emba muzirayo wayimu kuntwiko muba mutandise okuseeta empoyinuma mpola muva ku mugaati mpola naye ng'ate kino nza kwenja kinenyaku nza kinenyaku ife basoka yes abasoka kamaani bayemburesinze mulamu okusinga maama kifo ekyabaire eri wabwoine bukede yatufunye ezo tufunye eyo nayo na maama Kadaga yafunye nga 00 bwe lwatuuse wane waife ni Jinja City yona mwabamu obululu bwanite nga bungi Jinja City ekibuga kya Kadaga kyeyalwanirira kituufu yakuba emeza so ife bene tweriire mu olukwe tulina kinene buti ekyokukola okwetoola mu mbeera gye tulimu kubanga buti tulinga abayize ku zero buli buvunaanyizibwa bwaife era kiri etuli okuzimba bakadaga abandi nga bangiku kuba ono yabaire omulala tasobola kwerwanako twetaaga buli mu disitulikiti muve mu Kadaga ntegeeza ki omuntu oyo ow'amaanyi ow'embavu asobola okweyogerera gwe batatiisatiisa ate okindi nti ffe titukyenda ekyo ni bano basiriina nti niboyita mu party politics bakukubirawo kuba baidiwe totiisibwatiisibwa benda baleba n'akobanga yes ekyokobye baba kiyamaani ani tibenda ajja kubakuba ati ekyo kibi buli lwoveeyo ng'osoba Kadaga ekimukutu ni muzeeyi niyegaita kubali kumukulu kuba ye eva akoba muzeeyi ekyo kibi titujja kikola bwe baali balibingano nyegenyege yabaka ati ezira bimansolo bimeka ebyo bebuganda bimansolo bimeka ebiba mu Kampala mu imwe olwokuba omusolo guli kwidde waimu akatinya akali kwidde waife muli kwenda kukalemesa idukira yemerera oku nga ne palamenti yo nayo n'ebisiiza kire yayemerera atya ebyomwoleso wabibwoine so tulina bingi buti saawa eno buti n'akalembeza ge twalinaku buti ebinona bajja kutukuba ate yena mukazi waitu ayinza oniga ate era waniga abamutuufu so nekiseera buti ife beene tutandika okunoonya naani oyo ayemerera ku mugongo gwe naani alina embavu tulekere okunoonya naani ananfukaamirira lwebabaire kadi nti banooniza nga bafukaamirira bakulu baba wamusiimuula engaito nze sirina tidde abasiimuula ngaito nze ndi maani ga balonzi imwe abakulu tirisiimuula ngaito ddayimwe ekibi njakyetanga kibi kusiimuula engaito ngaye oli kuntuma kuidako sabalonzi kyobona nze eva tibakumunene inuma wange obwa speaker wane era banenena banwanisa because baidisiriina ye n'omuwala nkwenti omukazi omu nakwata eguya nze kasitamba ku maani g'abantu bani bakama bange iwe oyendako nkuba mbw akukuba ati anti oidi nize nakutayire mu ntebe eyo so buti byenasalangawo byoba okole ani nze leka abalonzi bantemu andi byebakola bw'okasoida omuntu inainaje mu kalulu ng'ali kwamulesi alijja akola byoyamulese tajja akola byamulonzi nze buti nendandidde ng'omulonzi ni mukama wange kitegeeza nze gwenja okutya era ndakola byamulonzi ono ayabubeko okunkaati yani obutabukaira mama 5 gwena kutayiremu anti bukyoyidi ediiru yoyita tukoze tuti ekikuuba ekyo ekibiseewo nti olwedde mba nkutya niwe mukama wange ng'obutandika kutunda bikuubo guyo ogire kutematema malwaliro oli tematema itaka lya beene oli kusanusa ono eyakutamu ki omulala aye olikosa abangi nze naddemu okusanusa omulala okukosa abangi leka anemerere n'abangi bwe balinzira
ndiikiriza aye nga abangi bakakoba ati sirina niye iwe omulala tikutya bali kuneesomera iya bali kuneesomera andi mukuba kansala era tuidamu kuba bali kuneesomera nzaye tibatyanga kwate tiida kuba ti oli ne bakama abo nze bakama bange n'abalonzi kale ninirira ngayo omulonzi yategeire ekituufu ndisirina muno wamwininirire buninirire wena taida akuwa kitiibwa era ida ategeeraga pisago nti nze nalina okwexposing empisa daabwe nkola byange ebituufu bene bavaayo batwala nago muto bakuba sirina aye nga omulonzi wansi aboine ti eno tebe fiti nabo fiti nene oba obuti wano sirina abakoze eki so nze abalonzi bentambula nabo bwabwoine ekyabaire baire mandikobera nerabira okubera sidi school ewanyange wamana ekyaliwo nti eryo eisubi bali baliritunda nga baliriguza nansi nga nekanso se beikiriza misiza nerizokushoma bali bakansala bamafubira nifo twayemerera nze naiverikamezo oyo twegayitibwaku John Bagole kuli kikolwasi twakola tuyezira weja nti abataka batukobye ati twenda sidi school sirina mwena mutuviiremu sirina weno ikiriza batwale nakoba nti eno nidiri yali pakasente kanye eno nansingere jagaba omugati mungi nakoba nti tikambugati kanemerere n'abalonzi munanayimira mubalonzi olwaleero sidi school eriyo yatandise osoma abaana bali abaswika olusaabo ne minisitule ejja kutandika ogiwa sente olikitegeera so okwemerera n'abantu ngoyo wali wakasente sirina nguli katambulira ku boda ni bombadi kala kasente kayi kagula Range Rover lololololo aye tikala Range Rover ndeka ndijifuna sawange etuuse kisobola kuva mu mulonzi nze kyako ate bona bandidi eriyo kyowayiriza sirina bakati ekyo muwayiriza okuwayiriza sirina oti ava mu bantu bakati ekyo muwayiriza aye bwomukodi sirina tagaba 10 bakusemba wabona bayiditibigabo era n'omusango gwelina gundi omusango gusinga kuba nabutava ku 10 men ndinaluwo bona bandidi ntutolega ntunde byayimu anti kaine challenge mu mama waife obuzumbi era tapako anti nensobi omuntu ali kuvudirira ensi ekinene alina kyali kwenda obisaawe nze lwaki tikuwayire because ndi kukolera kituufu kyendikola niwe kikugasa olikitegeera so ni mama wange bayira weto bana kimukombamu aye alina donze just nzira na buzire aye wemanado kayinze nta mubindi nti olwaleero ndiwo wemandiwo omukyala sikani y'emitwalo 3 lwaki wekunemereza nkuolukulu nga mukazi ogwo bakoze ku sikani yaki eyesatu ndinze kayinjita watuufu agajo okugasa abantu bona bwe mandwire omwana wamuliranwawo n'amusomesa akadiploma kale tusomesa wuwo aye ono wamuliranwawo lwaki kale tosiimira ku muliranwawo nti ono kyafunye ye n'aligasa abandi ndikayiriife engaba yaife abatuufu omukulembeze omutuufu engaba ye agaba kugasa tikwonoona aye abakulembeze baida banooma abantu abandi edda 200 adisuulira na mmotoka ati mwalwanira 200 bona okudooga tufuuse otimbwa muri 10 babasuulira 200 tufuuse otimbwa ojo okubembwa yabasuulira yamala yabadoogera okwo memane muni makalulu olwokwasula olukubya 10 abakalina kukulirayo ng'olukubya oluweirewo twaliwo okulamu amaadi ogula kakipa katya kalala buti olwabeeka aye akutali kwakakuliza olina omulombo nga tuyira mukwonoona tutyo mukudooga abantu bana tuve mukudoogebwa n'okumanirirwa kale adikuwediri aye tomulonda kwoyo akunoomya ino ate akulaze nti ezakyali kukolera olw'ensonga nti azira kyasobola kuba kyajjakolera kyonaye kuziba amaiso n'obusentesente wewandifunire ekibuuzo ekimubuuza oti ekusiriina bwera okukazi ojja atukolera ki mbw amazi awo okuziba ki amaiso sotojja kumubuuza nze siriina ntaawo olumu omuntu ambuuse aive niwe ndagaana ngaola ali kunvuma muwa obwire yanvuma yamayonaka nti kutyo baire olikunvumira ki anti ekikulu anti watunda akatale nti be bakulimba awo naafuna omukisa okola ki ogumwinonola yes so kyetwetaaga abantu bano tulekera okubabuzaabuza tulekera okufuula abantu abasingawo bwe tubabonaku amatu tutabeeta mbuzi n'abalonzi bategeera aye tumala twefuula olwokuba oli mukulembeze walowooza nti niwe osinga ekyalo kyona kyonotegeera bakuyamba buyamba okutaawo oba kiikirire tilwakuba niwe wali obasinga otegeera tilwakuba buti ninze gyenva nze nzira gwensinga waire nzira gwensinga bugayiga nzira gwensinga magezi abantu bange benkiikirira balina esente nigino balina buli kimu basomi ino kitegeeza bampa kuba kiikirira batuusi kitegeeza nti mbasinga
kati ife tumana twerabira bakutuma walowooza nti buti ninze niwe osalawo bale batundewo bagobe bale bakuba emiigo. I mean, no, we have to change. Tutere zerako byendogera mazima ate ndawulira mazima siri natamusembera nini nimufiudi bwendi nze wenya malonzi makuba mazima wokyendakiikirize bwe kikulema kireme ayendirikyera nti bwoyireka notenduka era osoofumintiriza wedalingira siri nekituufu akukobye akitwenda bwitaka mu mafubira olinge mwakituufu mukazi mutuufu kuba amazima okuva lweyayida ezira watundibwa. I mean, ekyo mukozi omulimu yone ni kanseso sini naliko bati gwendirayo nikwenda tuonge tuweze kolansi okoba otakituufu ayi muna nimala muyakola tegeza nikolansi aidakola kuba ifa tulina ebyokutandikirako nze tiri kwida kukwana balonzi kubalimba kyobona nze tibalimba heaven on earth lwaki nkukoba kyendidi tisobola era nkukoba byensobola kyendidi nti kiri mu maani gange kuba okusika kolansi omutemafubi leero kiri mu maani gange. Fona isaife kala ya musobeze isa yakubaga irongo kanyoko era omukisa gugo kanyoko baba nkuyozayoza kuti baba nisabiye katonda mulungi bitwazogere kuba nabo mukisa abalongo kuba mukisa ndowooza nesaawa buli kyali kisibye busobo kijja kusimulukuka yesi mu byobuwangwa tutyo gwe tukoba abo basimulula abalongo n'abasiba ate n'abasimulula buti bayidiire mu kaseera nga busoga bingi ebiri kugisiba bayidye kusimulula mu mbeera nga bakadaaga baife babakubye mu mbeera nga tukutulugunizibwa mu mbeera obwavu nga buli kutuluma baba azaire irongo baba yogayoga ni mama ife mutesi kanyoko abaana bazaane imidiwo buli lwananazaana nganga nibusoga esanuka lwananazaana nganga nibusoga esagamba so abasoga tulina atisi tufunye kuko akaseko katonda tiyatwerabire twali tukaalira nga tukaalira kadaaga katonda yakati amaziga gaimu nkoze ki ngawulire era kangandu kuleka mbeeyo amaziga we bali baba we bali kutweya amaziga tusaba katonda ayongere okukuuma oyongere okuwangaala olera abaana olera abaidukulu n'ebiidukulu ife tuliwo okuweereza ife tuliwo okuwulira ife tuliwo okola ebyo ebitwala busoga mu maiso kuba iro idinga nze nomuyise munono nife watyano baba kuikonera nva mukika ekitafuloga kitafukamira yani ife abatono otafukamira mu maiso gaalati nze mulamusaana emereire nze ninza mutyamya kuna mulondo